ʻa e ʻaho, pea ʻofa mai mei he kau fononga, tau ʻunu atu ko e kamata ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē ʻi he talitali, pea mo e loto lelei, loto fiemālie, ke mou kei meʻa taimi lōloa heni, ke tau fai hano kātoangaʻi fiefia ʻo e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni ʻo e mali ʻa e ongo tamaiki ko eni he ʻaho ni. Ko ʻetau kau flower girls ʻi he ʻaho ni, ko Amelia Parani, Ngasi Sekona, Fieʻilo ki Vaitapu Maile. Vaitapu. Kātaki, ko e ongo kiʻi tamai ʻo e ʻeiki ko eni naʻa na siʻi muimui mai ai pē fanga kiʻi tamaiki, ko Viliami Motuʻapuaka, pea mo Elisa Vilikesa Maile Junior. My honey, I am home. This is the moment we are waiting for. Mr. and Mrs. Tuangi. What it do? ʻI ai ha meʻaʻanga ʻo e, mou kātaki hake pē ʻo kaka hake ena ki ʻolunga ʻi ha feituʻu ena ke ʻole. Mou meʻa hake ki ʻolunga ko e tēpile ni malu ki ʻolunga. Ko ia ko e fanofonofo Namosi. Tuku muʻa ke u talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAho mahuʻinga ko eni ʻoku tau ʻunuʻunu mai, mo mou meʻa mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ke tau fakamoʻoni ʻi he ngāue tuʻutaki mo kāfakafa ʻa e ʻOtua, ʻo ne fakahoko ʻa e mali ʻa ʻene tamai ko eni. Kamata ʻetau kātoanga. Kole ki he punake ke hua mai pē ʻa e kiʻi himi ko eni. Tau kole ki he ʻOtua ke kau mo kitautolu, he kuo ne fakaikuna e ngāue ʻo e ʻaho. Ko e fonongaʻanga hono ua eni ʻo e ʻaho ni, lava e fatongia ʻo e faifekau pea mo hono fakanofonofo ʻo e ongo meʻa mali. Ko ʻetau heli he ʻaho ni, ke tau fakamoʻoni, mo tau hanga ʻo fakamoʻoniʻi kuo langa e fale ʻo e ongo mātuʻa ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau hanga ʻo ʻohake ʻetau kakapa ke tokoni mai ki he ngāue ʻoku tau fai. 567 ka hili e himi ko eni, ʻoku ou kole atu ki he faifekau ko Kameloni, ke ne kātaki mai ʻo fai e lotu fakaʻamu ʻa ʻetau tēpile. Sīsū, kuo hā mai ē ko e ʻū masani pē. Ko homau loto kuo tōʻoa ʻi hoʻo fakaʻofoʻofa. Ko homau tala ē, he kuo tōʻoa homau loto ʻi he fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona. He ka ʻi ai ha meʻa ʻoku kau ai hoʻo ʻAfio, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fakamalumalu ai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻi ai ha ngāue ʻoku fakahoko ʻe he ʻAfiona, ko e meʻa ia ʻoku lau ko e fakaʻofoʻofa. Ka ʻi ai ha meʻa te mau pōlepole ai, ʻOtua, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ko ʻemau pōlepole ʻi he fakaʻofoʻofa pea mo e masani ʻo e ʻAfiona, ʻoku hā ia ʻi he ʻaho ko eni, pea mo hono ngaahi fatongia, pea mo e ngāue ʻoku mau fai, ʻoku fakakakato. Ke mau ʻiloʻi ko e mali, ko e meʻa fakaʻotua ia, pea ʻoku finangalo ki ai hoʻo ʻAfio. Pea ke mau fakamoʻoni ʻOtua ka ʻi ai ha meʻa ʻoku kau ai ʻa e ʻAfiona, ko e meʻa ia ke mau pōlepole ai. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻofoʻofa ke fai ai ʻemau fiefia. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe pea mo e loto fakafetaʻi lahi ʻi he fakakakato ʻo e fatongia ʻo e fakahoko ʻa e ongo tamaioʻeiki kaungā kaunanga ko eni ʻi he mali. Pea ko e fakakakato ia pea mo e fekau fakahinohino kimautolu ki ai, ʻa e mahuʻinga ke fai ʻa e fetauhiʻaki vā ʻi he husepāniti pea mo e uaifi. ʻI he ʻaho ni ʻOtua mau fakafetaʻi he naʻe fai hono fakamohe mei ʻulu hono tanumaki e fakakaukau ko eni, pea kuo fakahoko ʻe he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo ʻa e lelei ʻa ʻemau tui pea mo ʻemau falala atu kiate koe. Mau kau atu mo e fakafetaʻi lahi kiate koe ʻOtua ʻi hoʻo fakamanumanu ʻo fakahoko ʻa e fakakaukau ko eni ʻo fakakakato e ʻaho ni. Ko eni ʻoku meʻa ʻena ʻiloa ki langi mo houʻeiki ke fakakakato ʻemau fatongia. ʻOku ʻi heni e ngaahi fāmili ke mau fakakakato ʻemau fakamoʻoni, ko ʻemau fiefia ʻi he ngāue ʻoku fakahoko. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona ke mau fakamoʻoni. Ko e lau ko ē ʻa e tangata fai fika, ko e taha mo e taha ʻoku tanakia hū. Ka ko e lau ʻa e ʻOtua, ko e taha pea mo e taha ʻoku tānaki pē ia ʻo taha. Pea ke mau fakamoʻoni ai ʻOtua, ko e finangalo ia ʻo e ʻAfiona. Pea ke mau fakamoʻoni ʻOtua, ʻoku toka heni ho finangalo. Pea tuku ʻOtua ke mau nofo ai ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona, pea mo ho masani. Ke fakakakato ʻaki e kātoanga pea mo e fiefia ʻoku mau fai. Mau ʻilo ʻOtua, ko e fakaʻamu ia, ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni ke mau fiefia. Fakamoʻoni pē tā ʻa e ʻaposetolo ka mou ka fiefia, pea mou fiefia he ʻEiki. Pea mau kole ki he ʻAfiona tuku ke mau kau fakataha ai ʻi he fiefia pea mo e ongo fāmili. Ke tuku ke toka pē ʻa e melino ʻa e ʻAfiona, pea tuku ke tumuʻaki pē ho fakaʻofoʻofa ʻi he ʻaho ni pea mo e fatongia ʻoku mau fai. Kae fakafoki atu e lāngilangi ʻOtua, ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko he ʻaho ko eni. Mau hoko pē ʻOtua ko e kau ngāue pē kimautolu, ke mau fakamoʻoni ki hoʻo fakaʻofoʻofa pea mo e masani. ʻEiki, tokoni mai ho Laumālie ʻo fakakakato mai e fatongia ʻoku toe. ʻI he huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Faifekau, pea fakamoʻoni fakakakato ʻa e tāpuekina ʻetau meʻakai, ka ko e tā e tēpile. Lolotonga ko eni ʻa e maʻu meʻatokoni, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi lea ʻe fakakakato ai, pea ko ʻetau lea ʻe ʻaho ni ʻe fā pē. Ko e lea pē mei he taka ko ia ʻa e fāmili ʻo e tangataʻeiki ko ʻAvaleni, tangata sisi, pea ko e fāmili ʻo e tahi mai, ʻo e taka ko ia Filipeni, ko e lea pē mei he taka ko ia ʻa e faʻē mo Mataleni, pea mo Luisa. Fakaʻosi ʻa e ongo lea ko ia, ʻoku tau hoko atu ki he ouau ko ia ʻo e keke. Ka ko e lea ʻuluaki ʻe fakafofonga atu ia, pea mei he fāmili ko ia ʻo e tangataʻeiki ʻa ʻAvaleni, fāmili ko ia ʻo Felenisisi, ʻe fakakakato atu ia ʻe Sitiveni Faupula ʻa e lea ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakahili e lea ko ia, ʻo kole atu ke fakafofonga ke taka ko ia ʻa e fāmili ʻo Filipe, ʻo e faingamālie ʻOua ke ne fai ʻa e lea ʻi he efiafi ni. Ka mou kana ko pasipasi ma Steven, fakapula ke fai ʻa e lea ko ia. Kole ke u hanga ke fakatapu kuo ʻosi fakatapu ai. Kae ʻatā mo e motuʻa ke fai ʻa e lea, hangē ko ia ʻa e meʻa ki ai ʻa Sione. Ko e fakafetaʻi atu ʻa e fakatamai ʻa ʻOlaveni. Hangē ko ia ʻa e meʻa ki ai ʻa MC, ko e hingoa ko Steven Kaupula. Ko ʻOlaveni, ko e tangataʻeiki ʻoku ou siʻisiʻi ange. Pea ʻoku ou lau ko e fakakoloa ʻa e fatongia mamafa ʻo e houa ko eni. ʻOlaveni, ʻEiki ʻa ʻUlua, ʻofa lahi atu mo fuʻu talavou ʻaupito ʻi he houa ko eni. Kuo ʻosi eni ha uike ʻe tolu kuo ʻoange pē ʻoku tau ange ʻa Francis ʻi ʻapi. Pea mo talanoa ai ʻo ne fakahoko mai ʻa e teu ʻo e mali. Kau sio kia Francis, ne ongo ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku loto mamahi ai. Ne ko koe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku nofo ʻi hono loto. Pea talanoa mai ʻe Francis, ko ia kiate au, ko hai ʻoku teu ke mali pea mo ʻOlaveni? Pea tala mai, ko e taʻahine ʻa Filipe pea mo Simatauei. Ko ia. Pea pehē ʻe Francis, ʻikai ke ʻiloʻi ʻe ʻOlaveni. Hangē pē ʻa Filipe pea mo Matauei ko Fāti. Ko hono ʻuhinga naʻe vāofi ʻaupito pē ʻa e kui ʻa ʻUlua, ʻa Noa mo ʻAna, pea mo e ongo kui ʻa ʻOlaveni. Hālotu mo e ʻOhe. Ko e hoko atu ʻema talanoa maʻu. Ko e moʻoni ʻa Francis. Hangē pē ʻa e fāmili ʻo ʻUlua, ko ma Fāti. Filipe, Matauei, Noa mo ʻAna, ko e ngaahi fāmili. Fakamolemole atu. Meʻa tōnounou ʻetau fānau. Ka ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakafiefia. Ko e fakahoko ʻe ʻOlaveni mo ʻUlua ʻa e fakamaʻu mo e kovinānite fakalangi kuo na aʻusia he ʻaho ko eni. Mālō Filipe. Mālō e ʻofa he foha ko eni. Ka ko e faingamālie fakaʻosi eni kiate au. Fanongo mai ʻa ʻOlaveni ki hoku leʻo. He ko hono moʻoni, ko e hili eni, ko koe ia ʻe hoko atu. Hangē ko e kaveinga malanga ʻa e finemotuʻa malanga fakaʻositaʻu ko eni ʻi Haʻapai. Ko e hiki ki he taʻu foʻou, hiki, taaki mo e faliki. Pehē he ʻaho ni ʻa ʻOlaveni. Ko ʻene hiki atu kiate koe Filipe, ʻoku taaki mo e faliki ʻo hiki atu he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate koe, ʻe kiʻi hoa, ʻIloa mo ʻAna mo e toenga e fāmili. ʻIkai ke ʻIloʻi ʻe ʻOvaleni ʻa e fiefia nofo ʻi hoku loto ʻi he houa ko eni. Mali atu ʻa Natasa. Ka mau nofo pē ʻo fakakaukau, ʻe ʻafē nai e tamaiki tangata. Koeʻuhi ke fai mo nau mavahe atu ʻa nautolu pea mo e fakahela tauhi kinautolu. Kae kehe ka ko e fiefia ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e kaungālite kuo fakamaʻu ʻi Saione ʻi he ʻaho ni. ʻOvaleni, ko e fāmili ko eni ʻoku ke mali ki ai, ko e fāmili ia ʻoku tonu ke fisifisiʻi hoʻo kete. ʻOku ʻi ai hono ngaahi kavenga ʻoʻona. Pea ʻai e nima ke fefeka. Pea ʻai mo e loto ke molū ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe hotau fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tau ʻiloa. Ko e ʻulungaanga ko ē, ko e tuʻuloa. Ko e ʻulungaanga ia, ʻoku ou ʻiloʻi naʻe ohi ʻaki koe, hake ʻaki he ongo mātuʻa, kae pehē ki he toenga e fāmili. Ko e hoko atu ko eni ʻOvaleni, ʻe hā mo sino ia ʻi hoʻo tōʻonga moʻui, ʻa e moʻui tuʻuloa. According to 1 Corinthians 14:20, Paul, there's a sentence there that Paul says, "In your understanding, be men. In your understanding, be men. Do not be childish. In evil, be infants. But in your understanding, be men." That's the King James Version translation. Well, marriage is like rock climbing. Rock climbing. When you get up from now on, from today onwards, when you get up in the morning and you look outside, and you step outside your door, think to yourself, "I'm gonna rock climb today." Because rock climbing is one of the hardest sports. And you can describe married life, and you can describe life in general. Because you will fall. There will be times that your hands will get tired and your feet will slip and your mind and your stamina will reduce and your physical body will get tired. Married life will be like that. But according to Paul, in your understanding, be men, be mature, be adults. You are no longer a son only. You're now a father and a husband. So in your understanding, in everything that happens in life, always remember Paul, 1 Corinthians 14, verse 20. In your understanding, be men. ʻOfa lahi atu kiate koe. Pehē ange mai ʻOvaleni, ʻe kei moʻui e mātuʻa. Ke nau kau he ʻaho fiefia ko ē. ʻA ko eni ko kimautolu pē ʻoku toe. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe. Hā pē ha faingataʻa he fononga moʻui, ʻoku mau ʻi ai ke poupou. Ko e meʻa tēpū ke ʻiloʻi mo manatua. Meʻa ʻoku tuʻu ai ʻetau moʻui, Kalaisi Sīsū. Hā pē ha faingataʻa ʻo e moʻui, manatuʻi ʻoku fononga mo Sīsū. Pea talamonū atu kiate koe, pehē ki he ʻolunga ʻa koe. ʻOfa ke kau ʻa e ʻEiki he fale foʻou, ko e kamata he ʻaho ni. Hokohoko pē ʻa e ʻaho ni. Ko e mali, for marriage is today. Today there's a lot of expectations, there's a lot of excitement, there's a lot of romance today. And probably it'll carry on for another week or so, another month or so. But after that, After that, you will come back to reality. And you'll know that life, married life, will not be easy. The romance, the excitement, the expectations, that'll take a back seat. And we've got a long and hard road to travel. And the encouragement I give you is that in your understanding, be men. Always remember that you've got a wife, you've got children, you've got children. And in that understanding, tell yourself, "I need to be a man." And carry on your responsibility like a man. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ha kaveinga mahuʻinga ia pe ko ha kaveinga loloto pe mamafa ke fai ʻaki ha lea. ʻIlo, ʻilo, ʻilo. Ko e kiʻi poupou nounou pē pea mo e fakalotolahi pē kia ʻOkaleni, koeʻuhi ko e fatongia fakatamai ʻoku ou tuʻu ai, fai e poupou ki ai ʻi he houa ko eni. ʻOfa lahi atu ki homo fāmili, fakamālō lahi atu Filipe, ʻi he ʻofa ʻi he foha ko eni pea ʻoku ʻoatu e kole fakamolemole. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ʻi ai ha tō nounou ʻoku ʻea atu ʻi he mata pe ko e hūfanga fakatapu pe ko e moʻui ʻo e foha ko eni, kātaki, taaʻi pē ke mate. Kae ʻoku ʻaho ko e ʻaho fakafiefia, fakafiefia ʻaupito kia Francis, kae pehē kia Luisa, pehē kia Filipe, kae pehē kia Stanley. Ko hono ʻuhinga pē koeʻuhi ʻoku tau mātā tonu he ʻaho ni ʻa e meʻa fakalangi. Tau mātā tonu he ʻaho ni ʻa e fakamaʻu ʻo e kovinānite kuo palōmesi ai ʻa ʻOkaleni kae pehē kia ʻUlua. Ko e kovinānite ʻoku ʻuhinga fakalangi he koeʻuhi ko e mali kotoa pē ʻoku hono sīpinga ʻoʻona, ko e sīpinga ʻoku tā ʻia Sīsū pea mo e siasi. Ko e mali. Moʻoni pē ko e mali ʻoku fai ʻi māmani ko eni. Ka ko e mali, fakatatau ki he lau ʻa e folofola, ko e meʻa fakaʻitāniti. Pea tau fiefia ai koeʻuhi ʻoku tau maʻu faingamālie kitautolu ko eni, ke tau mātā tonu ʻi he houa mo e ʻaho ko eni ʻa e fakahoko ʻa e kovinānite fakalangi ko eni. Pea ʻoku fakafiefia ai koeʻuhi ko hono fotu mai he ʻaho ni, ʻo kau ia he poupou, kau ia he fakalotolahi kia ʻOkaleni kae pehē ki he hoa, koeʻuhi ke na manatua, pea ʻoua naʻa ngalo ʻena moʻui ko e meʻa kuo na hanga ʻo fakahoko ʻi he ʻaho ni, ʻo fakahoko ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa fakaʻitāniti. Pea tau fiefia ai, pea tau koloaʻia ai. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻikai ha lea ʻe moʻua. Pea ʻoku ʻoatu e kole fakamolemole ka ʻi ai ha tō nounou ʻa e motuʻa ni, mou kātaki ʻo fakamolemoleʻi au, pea hūfanga pē he loto lelei hotau ʻEiki. Tuʻa ʻofa lahi atu. Ko e lea malanga ʻa e tau. Mālō. Mālō Siveni, ʻi he lea fakafofongaʻi atu ʻo e fāmili ko ia ʻo Francis. Te u kole ki he DJ ke ʻomai ha kiʻi foʻi fasi. Kiʻi foʻi fasi ko eni, ko e fāmili kotoa pē ʻo Francis ʻoku ʻi heni, ko ʻenau kiʻi foʻi fasi ena ʻanautolu. Nau ō mai ʻo kiʻi tauʻolunga ai. Koeʻuhi heʻikai ke nau toe tauʻolunga ʻanautolu ha mali tuʻo ua ʻa ʻOkaleni. Ko e mali eni he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ʻoange kiʻi foʻi faingamālie ko eni. Fāmili kotoa pē Francis, kae kau ʻa Luisa. Ko e foʻi taimi ʻa Luisa ʻanai. Ko e foʻi taimi eni ʻoku mou toutou ke mou maʻu kiʻi fiefia ʻi he ʻaho mali ko eni ʻo ʻOkaleni, pea mo hono hoa fakaʻofoʻofa ko Nongakili, ke hoko atu e fononga ke lau. Ko e tuku mai DJ, ko e teuteu mai ʻa e lea, pea mei he fāmili ko ia ʻo Filipe Maile. Mālō. atu kau fefine, mālō e tauhi māfana ʻetau kātoanga. Tau lea hoko, fakafofongaʻi atu ia pea mei he siʻi fāmili, tamai ko eni ʻa e taʻahine mali ʻo e ʻaho ni, ʻe fakafofonga atu pē ia ʻe he setuata ʻe Matangi Maile. Mālō, mou kātaki ʻo pasipasi mai setuata. ʻAi ke toe lea lahi ange, ko e ʻai ke teuteu maʻamoutolu. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai ʻi hotau tōtama. Fakatapu kia ʻIloa, mo e fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu kia Taivamālie, Sevanga, ʻaonga e faka-Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he faifekau, Sisilia Tōmasi, pehē kia Haʻa Faifekau. Fakatapu ki heni kia Francis, kau ma Luisa, ʻe fakatapu kia Filipe kau ma Mataulei. ʻE fakatapu ki he fāmili ʻo e tamai ʻa Valeni, kau ma e fāmili ʻo e faʻē. Pea fakatapu ki he fāmili ʻo Filipe, kau ma e fāmili ʻo Mataulei. Kae pehē fakatapu ki he kāinga ʻofa kātoa pē. ʻE kaungā kau fakataha ki he kātoanga ʻa e ʻEiki, ki he efiafi fakakoloa ko eni. Ke fai foki e fakatapu mavahe ko eni kia Valeni, kau ma Ula. ʻOku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻIkai ke fai e kiʻi lea ko eni, tomuʻa tuku ai fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ʻene taki fononga lelei, pea mo ʻene taki fononga hao, kuo fai maʻatautolu, ʻe tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Koloaʻia hono laumālie, koeʻuhi ko ʻetau ʻi heni ko e kātoanga ʻa e ʻEiki, kuo ne fakahoko mai ʻia Valeni, kau ma Ula, ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ʻoku tau ʻi heni kāinga he efiafi ko eni, ke tau fakamoʻoni kotoa pē ʻi he kātoanga ko eni kuo tau fai he efiafi ko eni. Tuʻunga pē ʻi he ʻofa pea mo e tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e ongo mātuʻa ko eni, pea kuo fakahoko kinaua ʻi he efiafi ko eni, ʻi he mali māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fie fai ai pē kiʻi lea ko eni, ka mālō lahi heni ʻia Valeni. Koeʻuhi ko e loto lelei mo ke tali lelei ʻa hoku ʻofefine ʻi he ʻaho ko eni, ke hoko ko ho loto fale. Ko e fiefia pea mo e māfana lahi ʻo Valeni, fai atu ai e fakamālō ko eni kiate koe ʻi hoʻo loto lelei, ʻe hoko ʻa Ula ko e fakalahi ho loto fale, kae ʻumaʻā ʻa Luisa, pea pehē kia Francis ʻi he efiafi ko eni. ʻE ʻai e fakamālō ʻi he faifekau, Sisilia Tōmasi, koeʻuhi ko e fakakakato e ngāue ʻo fakahoko ʻa e faʻu fāmili foʻou kuo tau mātā ʻi he efiafi ko eni. ʻE foki ʻa e fakamālō ʻia Filipe kau ma Mataulei, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ko ʻetau ʻunuʻunu mai ʻetau kau fakataha pea mo e fāmili ʻo Valeni ʻi he efiafi ko eni, ʻI he fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ʻetau fakamoʻoni, koeʻuhi ko e fakahoko fāmili foʻou ko eni, kuo fai ʻe ʻOmaleni, kae ʻumaʻā ʻa e taʻahine ko ʻUla, ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole pē eni, ʻi he matanga kae ʻumaʻā e kakai. Ka u fakahoko atu ʻa e motuʻa ko eni ʻoku lea, fakahohaʻa e ʻaho ko eni, mahalo ko e tokolahi ʻa kimoutolu, mou ʻosi meaʻi pē ʻa e motuʻa ko eni, ʻo mahalo ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke mou meaʻi ʻa e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e matuʻu pea mo Filipe. ʻOku lahi e tamai ʻa Filipe, kae siʻisiʻi e tamai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu he efiafi ko eni, ke fakafofonga atu ʻa e fāmili ʻo Filipe kiate koe ʻOmaleni, kae ʻumaʻā Francis, ʻEika Luisa, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili, ʻemau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko hoʻomou loto lelei, ʻi he talitali ʻa hoku ʻofefine he efiafi ko eni, ke hoko ko e fakalahi hoʻomou fāmili ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fiefia lahi foki he efiafi ko eni ke fai e lea ko eni. ʻOku ou manatu pē ʻi he taimi, ʻi he talamai ko ē ʻa Filipe ʻo talamai kiate au, ʻe mali ʻa ʻUla, pea u ʻeke atu kia Filipe, ʻoku ʻikai ke mali mo hai, talamai Filipe ʻoku ʻikai ke mali, pea mo e foha ʻo Francis pea mo Luisa ʻo ʻOmaleni. Pea u manatu ai naʻa ku talaange kia Filipe. Filipe, ke manatuʻi hoʻomo ō mai pea mo Mataʻulei ʻo nofo ʻiate au, pea naʻa ku fakalea kia Filipe ʻikai ke mau ō ʻo fakafoki ʻa Mataʻulei ʻia Noa kae ʻumaʻā ʻAna. Pea ʻoku fiu eni hono fakasiosio ha taha, ha taha ko ē te mau ō mo ia, koeʻuhi he ʻikai ke toe ʻita mai ʻa ʻIloa pea mo ʻAna hono ō atu ʻo fakafoki atu ʻa Mataʻulei. Pea u manatuʻi hake ʻa e kui ko ē ʻa ʻOmaleni, ʻa Lopeti. Pea u talaange kia Filipe, ʻoku ou tali ena, ka ʻoua ke u ʻalu ki hē kia Lopeti ʻo kole ki ai ke haʻu muʻa ke tau ō ʻo fakafoki ʻa Mataʻulei kia ʻAna pea mo ʻIloa. Pea u lele atu ʻo fakahoko atu kia Lopeti, pea talamai ʻe Lopeti, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻasi ai Matani? Pea naʻa ku haʻu ʻo kole atu ke ke haʻu muʻa ke tau ō muʻa ʻo fakafoki muʻa ʻa Mataʻulei, he ʻoku ou ʻilo ko koe pē ʻe loto lelei meʻa ʻIloa ʻa ʻetau ō atu. Koeʻuhi he kapau te mau ō atu, ʻe ʻikai ke taʻetuli kimautolu ʻe ʻIloa ki hā ʻemau ō atu. Pea ʻai ange pē ʻo tonu pē ʻeku lau. ʻE pea haʻu ʻa e Lopeti, ʻalu hē ke tau ō atu ke tau ō. ʻAlu ʻa Lopeti pea mau ō atu mo Lopeti. Talamai ʻe ʻIloa, meʻa mālie. Pea naʻa mou toe haʻu pē ka, mou hala kātoa. Ē. Ko ia ʻoku tau fiefia pē ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fakahoko ʻa e kātoanga ʻi he efiafi ko eni, ʻe ʻUla, pehē kia ʻOmaleni, mau ʻofa lahi atu kiate koe. Māfana pē homau loto. Fakahā atu homau ʻofa kiate koe ʻUla, kae ʻumaʻā ʻOmaleni, pea mo e fāmili hono kātoa. Ka te mau maʻu ʻe mautolu ha meʻa feʻunga ke fai ʻaki ʻa e kātoanga ʻa e ʻEiki he efiafi ko eni. ʻOku foaki pē homau loto ʻemau fiefia, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene fakahoko lelei ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku ou fakamālō atu ai kiate koe ʻUla, kae ʻumaʻā ʻOmaleni. ʻOmaleni, fakamolemole pē, ʻa ia ha taimi ʻoku ke fiu ai hono tauhi hoku ʻofefine, fakamolemole, ʻoku ʻoua naʻa ke tuli, tuku pē muʻa ke hoko pē ko ha kākaua ʻi he fononga ʻoku fai ʻe ʻOmaleni. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ia ʻi he efiafi ko eni ʻUla, Ka ʻoku ʻohake e manatu ʻi he efiafi ko eni ki he tupuʻanga ʻo e motuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai homau fuʻu ʻotua, Tauatevolo, ko e tokolahi ʻo moutolu ʻoku mou meaʻi pē ko Taufatahi. Pea ko kinautolu ko ia, pea mei ʻOueiki, pea mo e tokolahi ʻo e kakai, ʻoku nau folau atu ki ʻOueiki, mahalo ʻoku nau meaʻi ʻa e talanoa ko ē. Ko Taufatahi ko e taimi ko ē ka te folau ai ʻi ʻOuehataha ʻOueiki, ke ʻalu ki ʻOueiki pe foki ki Tongatapu. Ko e taimi ʻoku folau ai e tokotaha ko eni, kuo pau pē ke sio ia ki he foʻi maama. He ko e foʻi maama ko eni, ko Taufatahi ia. ʻOku ʻasi pē ia ʻi he funga kilisi tahi, ʻa e foʻi maama ko eni. Pea te ne taki pē ʻe ia ʻa e fononga ʻa e tokotaha ʻOueiki ko ia, ʻo aʻu ki ʻOueiki, ʻo fakahū, ʻo hū ki ʻOueiki, pe ko ʻene fononga ʻo haʻu ki Tongatapu. Ko ia ʻi ʻUla. ʻAho ni, kuo tutu e kiʻi maama foʻou ʻi he loto fale ko eni. ʻA ia ko e maama lahi ʻa māmani ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ko e fakaʻamu ia ʻUla ʻo e kiʻi lea ko eni, sio fakamamaʻu pē ki he maama ko ia. ʻA e maama lahi ʻo māmani, ko ia te ne huluhulu koe. Haʻu māvaleʻi ʻi he vaʻa hala fononga ko eni, ʻamanaki ke mo fononga ʻia atu ai. Ko ia ʻoku ou pehē mau ʻofa lahi atu, mei he kiate kimoutolu e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngāue kuo tau lavaʻi ʻi he efiafi ko eni. Tau fakafoki pē ʻa e lāngilangi pea mo e ʻeia kiate ia. Leveleva malanga kau tau atu. Fakamālō ki he Siokona, mo e ʻi he lea ko eni ʻa Tokosi. Ko matangi foki he taimi, ngaahi taimi ko ē, ka lea ʻoku tangi, pea ʻoku takanga vaivai, pea ka lea ʻoku tau ō pē tautolu ʻo fakatē hotau loʻimata ke tangi. Tau ʻohovale tautolu he fuʻu lea mālohi pē ʻa ʻOni. Tau fifili ko e hā hono ʻuhinga. Mālō mai, ʻe matangi e lea lelei, ʻe ʻaho ni, ko e manatu pē eni ʻeku fai. Moʻoni foki e lea te fai matangi. Lolotonga ʻeku kei nofo ʻia Lōpeti ʻoku ʻasi e sikoni ko Filipe ʻi hoku loto, pau loto fale. Pea ko e ʻeke atu, siʻi ko e hā ʻoku ke heni ai? Ko ʻene lea eni, Lōpeti, ʻoku ou tukupā ki he langi. Siana ko eni ʻoku ou ʻiloa, ʻoku ou mate he manavahē. Ka ʻikai ko ē, he ʻikai te te tali ʻa mautolu ke mau hū ki hono fale. Pea na Lōpeti, tangata ko ena ʻoku ou ʻiloa. He ko e hā, naʻa ma skate mai Kolomotuʻa. Mālō e lea, mālō e manatu. He ko hai koā ʻoku ne ʻilo pe vavanga ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Tā ko ē ʻe teku e meʻa ai he ongo kiʻi tamaiki, pea hoko e ongo kaungāmeʻa, he ʻofoʻofani ko ē. He moʻoni e lea ko ē ʻanenai. Naʻe hangē pē ʻa Lōpeti ia, pea mo Haloki, pea mo ʻIloa, ha kau tautehina. Ka ko e ʻaho ni, kuo hoko e misi ia ʻo moʻoni. Tau fika, tau fiefia e ʻaho ni. Tau kātoa ʻa tautolu. He ʻoku ʻikai ko tautolu naʻa tau fai e meʻa. Ko e ʻOtua naʻa ne fai e meʻa. ʻO ʻuhinga ai e tangutu ʻa e ongo kiʻi tamaiki he ʻaho ni ʻi hona loto fale ko ē ʻoku tau kamata lalanga he ʻaho ni. Hoko atu ʻetau kātoanga he naʻa ku malanga ʻi hoto malanga ʻaʻaku. Tuku mai ha kiʻi foʻi fasi hena ʻo e fāmili kotoa pē ʻo Filipe. Fāmili kotoa pē ʻo Filipe, ʻo e tangataʻeiki ko eni ʻa ʻUla, ʻo honau fasi eni. Teuteu mai lea, pea mei he tama ko ia ʻa Luisa. Mālō. Siueti. Fakamālō ʻaupito, mālō e tafe māfana ʻetau kātoanga. Tau hoko atu toe pē ʻetau lea ʻe ua. Lea fakamuʻa ko e lea ia pea mei he kāinga kotoa pē mo e fāmili ʻo e faʻē ko eni ʻa Valeni, kapau ko ia Lisa Morani. Ko Nuʻusila, ʻAlamona Tuitavake, ko e faʻē tangata ʻi he tangata mali, folau mei Nuʻusila kau fakataha ʻi he kātoanga ʻa e Valeni. Ko e taha pasipasi mai Faifekau. Mālō. Ko e ke u fakapapau atu e tala fakatapu ʻa e lotu ki he fonua. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku toki fakatapua. Kae fai ha kiʻi lea fakafokifā. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻi he houa ko eni, ko e ngaahi ʻoku toki laveʻi pē eni ʻoku ʻi ai ʻa e lea. Pea ʻi heʻene pehē ʻe kāinga, pea mo e fāmili, pehē foki kia Valeni pea mo Ula, tuku ai leva ke tau ʻuluaki kamata mo ʻetau kiʻi koniseti, kae tau toki hoko atu. Ko e motuʻa ko eni ko Nalesoni Tuitavake, pea ʻoku ou hao mei he huki, ko e meʻa ʻoku ou lea ai. Pea ko e motuʻa huki ē, ʻoku huki pē ia. Ka ʻoku ou kiʻi hao mei he huki, ʻoku ou fakamālō atu kia Sione, he faifai ange ʻo maʻu ha kiʻi faingamālie ke u lea ai mo e kakai tokolahi. Hangē ko e ʻaho ni. ʻOku ou fanongo pē ki he ngaahi lea ʻa hono fāmili. Ka ʻoku ou fakakaukau, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou lea ai ko e ngaahi ʻosi kāpui ʻa e ngaahi kaveinga. Kae kāinga, tuku pē muʻa ke u fakakakato atu e fatongia. Ke kei fakamahino pē, ʻoku ʻi ai pē ʻulumotuʻa. Ka neongo ʻoku teʻeki ai ke ngāue mai ʻa natula, ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻulumotuʻa. Ko Puituaʻulu, ka ʻoku ui pē ko e lea ʻoku hū ki tuʻa. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku ou fiefia ke fakakakato e fatongia ko ia. ʻE ʻOvaleni, tama ʻa Ula. Ko e te ke hoko pē koe ʻOvaleni kiate au ʻo talangofua ki he hoa. ʻOku ʻikai pē ke u toe pule ʻo ha meʻa, ko e hoa pē ʻoku pule. ʻE ʻOvaleni, ko hotau fāmili, mālohi e meʻa kotoa, ko e foʻi, foʻi pē ki he hoa. Pea ʻi he efiafi ni, ʻe ʻOvaleni, tama ʻa Ula. Ko e talu talu ange ʻeku haʻu folau mai, pē uike ʻe taha, ʻoku ou toki vakai eni kia Ula, Ula, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻE Ula, ko e hā pē meʻa ʻoku ke fiemaʻu, tala pē koe kia ʻOvaleni. Ko e hā pē meʻa fiemaʻu ʻa ʻOvaleni, te ne tala ia kia Luisa mo Sisi. Pea ko e hā pē meʻa fiemaʻu ʻa Sisi, ʻe tā ange kiate au ʻi Nuʻusila ke puna mai. ʻE pehē, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pea pehē foki ki he kau tangata, ko e kau fefine. ʻOku ou fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ka ʻoku ou pehē kāinga, ko e motuʻa ko eni ʻoku haʻu pē ka te u foki ʻa e Mōnite. Pea ʻoku ou saiʻia maʻu pē ke u haʻu ke u fetoloaki pea mo e fāmili, ʻi muʻa pea u toki foki. Ko e ʻuhinga he ʻoku hangē ko ʻeku meaʻi, ʻoku fai fatongia ʻi he kiʻi potu siasi ʻi Manuasikolo ʻi Nuʻusila. Pea ʻoku hangē ko ʻeku lau, ko e fakakoloa, e fakakoloa ʻeku lava mai. ʻOku ou vakai atu ki homou fōtunga, fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ka ʻoku ou laveʻi pē, ko e tokolahi ʻiate kimoutolu, ʻoku ou lahi mamaʻo au ʻiate kimoutolu. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou kole atu, kapau ʻe faifai ange ʻo ʻi ai ha kiʻi kofu, he ʻikai ke hao ia ko e pulahi e kai ʻaho ni. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito. Ko e loto eni ʻoku ʻia Sīsū ʻoku fai he kaunanga ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ui faʻa ʻia Sīsū, ʻoku ʻofa he taimi kotoa pē. Ko ia ai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he tamai kae ʻumaʻā e faʻē ʻa Ula. ʻOku ou laveʻi pē, naʻe ʻi ai e taimi fuoloa naʻa ke nofo ai Meli ʻi Kiwai. Pea ʻoku felōngoaki pea mo e fāmili, ko lau ʻe ko e koloa. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, ʻikai ke ʻi ai ha tau kāinga, ka ko e ʻaho ni, kuo fakahoko kitautolu ʻe Ula pea mo Valeni, ʻo tau hoko kotoa pē ko e fāmili ʻe taha. ʻE kāinga, kapau ʻe ʻi ai ha haofia ʻi he feohi kuo tau fai, fakatauange ʻe Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakanofonofo ʻene folofola ʻiate kimoutolu, ko ia pē ʻa e kai moʻoni, ka ko ia pē ʻa e moʻoni. Tuʻaneʻi, ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito. Mālō Faifekau, he lea fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni. Kāinga, Tau ʻai e foʻi tauʻolunga ko eni. Ko e foʻi tauʻolunga ko eni, Faifekau, ka tala mai ki loto, ʻai ke popoto ka talanoa faikava ʻoku pehē. Ko e taimi ko ē ʻoku pehē mai ai, ʻoku ou ʻofa atu kimoutolu, tuʻu e kiʻi foʻi accent ko ē ʻa e ʻofa atu. Ko ʻene ʻuhinga, ʻoku ou fiemaʻu sēniti ʻo ʻalu mo ia. Ko koe pē ena ʻa e lolo Halaevalu, mo e taha pē ʻofa ki he Faifekau. Siʻi misinale ʻapongipongi. Ko hono taimi ʻo nani, tau ʻai ke tauʻolunga ko ē. Meʻa mai leva ʻa e pale Faifekau. Tā meʻa mai. ʻOku fua ka pale he sina Faifekau ʻo e ʻaho ni. Ko tato ka nai. Ma, ma. ʻAtu mai ko la mitolo. Maʻu e Faifekau. Maʻu e Faifekau. Fakamālō. Taimi ia ʻoku tau talanoa, fakafaikava e meʻa. Tō mai Faifekau, tau aʻu pē. Mālō Faifekau, mālō. ʻApo tā te kāinga lotu ni ʻoku toko ua pē, ʻoku ʻofa atu ʻa e siasi mo e kāinga kotoa pē, ʻi he feituʻu ni kiate koe. Mālō moutolu ko ē mou hanga ʻo ʻiloʻi lelei ʻa e hisitōlia ko ē ʻa Lamona. Tangata ni ko ia tokotaha pē naʻe deport mei Tiuai ʻo fakafoki Nuʻusila ko ʻene toe tuʻu mai. Ka mālō, ʻetau toe sio ki he tangata ni kuo foki mai, hoko ko e faifekau lahi ia ʻo e kāinga lotu ʻi Nuʻusila. Hoko atu ʻetau polokalama. Tau lea fakaʻosi, siʻi fāmili ko ē fai ko ia ʻa Ula, ʻe taha ko ia mo tau lea. Mālō. Ko e ʻiloa ke fai, ko e fuʻu siana ʻa Moʻoni pea Filipe ia. Fuʻu siana ʻo fai ia. Mālō. Tulou atu. Kau Fakamalumalu atu e tā fakatapu kātaki kuo fai ʻe he tangata fakatautei pe ko e MC ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole pē kau malumalu atu ai. ʻOku ou fakakaukau ki he kaveinga ko eni, fai ʻaki e fakahohaʻa ni, ko e kātoanga. Siliva Tōmasi, ko e kato mo hono anga. Pea ʻai pē ʻa tuku hē kau talanoa ʻo he meʻa kehe. Kimuʻa ke hoko atu Siueti, tō ʻa hoku loto he fiefia he ʻaho ni. ʻI he fakahoko fāmili kuo fai ʻe he ongo meʻa ni ʻa. Mei he lea ʻuluaki ʻo aʻu ki he lea fakaʻosi, kau ai mo ʻetau fakataukei, ʻikai ke u tui au ki ha taha ʻi loto. Kau ke kiʻi faifekau ko eni mei Nuʻusila. Ka Nuʻusila ki loi nau taʻi au. Kau tala atu e hingoa ʻo e mokopuna. Ko Lauʻiʻula ʻa e Poutoa. Ko ʻUla ia ko e motuʻa ia mei Holonga. ʻUla, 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 ko e motuʻa ia mei Holonga. Niveni Matangi, ko e motuʻa Holonga ia ko ʻUla. Ko e hingoa ʻo e mokopuna ko Lauʻiʻula ʻa e Poutoa. ʻA e tala ʻe ʻofa ka ui ke he hingoa. Lauʻiʻula. Kapau naʻa mou ui ʻe moutolu ʻa Valeni ʻo ʻeke ki ai ka mou fanongo mo mou puaki. Lauʻiʻula ʻa e Poutoa. Ka ko e hā ʻoku atu Valeni. Salamasina. Maile. Ko e fakaʻosi atu. Siueti, ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e kakai mahuʻinga ʻoku tau soli ʻi heʻetau kātoanga, pea neongo ko ʻetau kātoanga mali ʻatautolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ʻeku fakaʻaliʻali ke meʻa ʻe heʻetau faifekau mo e houʻeiki ke nau lava mai ʻo kau heʻetau kātoanga. ʻOku ʻi ai e motuʻa ko Sēmisi Pule mo Saiafa mei ʻAmelika, ko e matakau. ʻO kātaki ʻaki ʻolunga Pule mo Saiafa, kau heʻetau kātoanga. Mālō. ʻOku ʻi ai e tangataʻeiki ko Finau Vaka mei Haʻapai nei. Ko e sētuata lahi fuoloa eni ʻa e Siasi Uēsiliana, ko e sētuata pē ʻo e ʻaho ni. Ko e sētuata ko e kei sisi ia, ʻo te ʻaho ni ko e sētuata. ʻI kau mai mo ia heʻetau kātoanga mali ʻa. Finau Vaka kātaki ko e meʻa ke ʻolunga. ʻO faifekau, tokolahi pē mo e kakai heni. Ka ko e meʻa ke tau fai atu pē ʻo ko e taha. ʻOku ou kau he fakamālō, mo e fakafetaʻi, he ngāue lahi ʻoku fai he ʻaho ni. Pea, ʻoku ou toki laveʻi eni, ʻikai te u ʻilo ia ʻe Sene Vaka mo meʻa. ʻA e ʻuhinga ko e fai pehē mai ʻa Hāloti, pea mo Lopeti kiate au. Kau talanoa ʻe leo ki ai, ke mou meaʻi he ʻaho ni mo fai. Naʻa ku longo pē, Sisilia, ke u toki lea he ʻaho ni. Ngata pē faifekau ko Salesi. He ʻoku ne meʻa. ʻI ai hoku tuofefine lahi ko Lukisa, Melva, Kudenberg, ʻosi pekia ʻi ʻAmelika. Pea mo Mauni. Naʻa na tutupu fakataha hake pē. Pea hanga ʻe Sau ʻo fekau ke na tūʻulutui. Kae tāpuakiʻi kinaua ʻo fakahoko. Mau fakahoko fāmili ai. Ko e ʻuhinga ia. Ko e ka mau mau ngāue. Naʻa mau fakahoko fāmili. Tūʻulutui ʻo e kiʻi fefine, ka hili he faifekau ʻo nima ko hona ʻulu ʻo tāpuaki. Pea mau fakahoko fāmili ai. Fakaʻapaʻapa pē ko e tuofefine ʻa Mauni, ko Tāpeti, ʻa Lopeti mo Hāloti. Fai mai ko nonga, nonga mai ko. ʻI he ʻaho ni. Kau longo pē. Tā mai ko Valeni, ko mokopuna Lopeti. Longo pē. Longo pē fiefia. Naʻe lea naʻe maheni ʻa pehē. Kapau naʻe moʻui e fakataki nau sio. Kapau naʻe moʻui, ʻe taʻofi mali ni he kai. Ka ko e meʻa ki he aʻu pea mo e fiefia ʻoku ou lave ki ai, ko au e kato mo hono anga ʻi loni. Fakaʻotua ʻaupito ha meʻa ke lave ki ai. ʻA e meʻa ʻoku fai ʻe ʻOvaleni pea mo Lauʻiʻula ʻa e pouli ko. Naʻe tāpuakiʻi ʻe he faifekau ē. Pea ʻoku ʻikai ke u lau ʻe au Sisilia, ko e hanga ʻe ʻOvaleni mo Lauʻiʻula ʻo maumau e fāmili, ʻikai. Ko e mānava ko eni ko e fiefia lahi ʻi he hanga ʻe he ongo tamaiki ko eni ʻo fakakakato e fakahoko fāmili. Ko e fakakaukau pē naʻa ku ʻeke kia Sisi, ʻoku lava maumau ke mali tamaiki Sisi, ʻikai. Pea u pehē ʻo loto pē, mahalo naʻa ku kei mamahi pea maʻu. Ka ʻoku ʻikai. Ko ʻene ʻasi ko ē ʻa Maulisi heni pea u ʻilo leva ko e fakakakato ia ʻa e fakaʻamu pea mo e fakaʻānaua ʻoku fai. Ko ia, ʻOvaleni. Ka ma ko fonga ka ka. Ko Lauʻiʻula e Poʻitoa. Naʻa mo hanga ʻo fakahoko e fāmili, homau fāmili, mo Hāloti pea mo Lope. Pea ko eni mo hanga ʻo fakafuakavaʻi ʻa e fakaʻamu. Ko e tau hoko atu ia ki he ʻauha. Ko ia ʻoku ou fiefia ai ke ʻaʻau e kato mo hono anga ke fai ai ʻa e fiefia ʻo e ʻaho. Talamonū atu ki hoʻomo fononga. ʻA ia ko e fakafoha mani ko e ʻela e fuʻu faʻē hoki. Sio ke pē ko. Talamonū atu ki hoʻomo mali pai. Fakaʻosi pē. ʻOku ou fakalele he ʻū mali, kae kātoa mali Sālesi. ʻOku ou talanoa maʻu pē ki he mali ko eni naʻe fai ʻi Pētani. ʻA eni talanoa ki ai e toita. Ko e mali talanoaʻi fuoloa taha. Ko e mali maʻu, mahalo pē ko e mali talanoa. Ko e mali ko eni ʻoku ou tala atu, talanoa ia he taʻu ʻe 2000 tupu. Kei talanoaʻi pē ki mali. ʻA eni ko e pehē naʻe liliu ai e vai ko e uaine. Talaange ko e kena kale. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa atu ai. He tau pē ʻa e loto kapau te u foki he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu ki ai. He ko e ʻalu ʻo talanoa ko e ʻū mali kehe. Ko e mali mo na pa ke ke talanoa ki ai. Mo meʻa ʻe meʻa ʻoku meʻa ʻoku ou puke pea ko e ua ta he mali ko eni. Ka hanga he ongo meʻa mali ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū he ngaahi mali. Ko e fai ai e liu e uaine mo ia. Ko e meʻa ʻuluaki ko e fakaafeʻi. Fakamālō ki he tangataʻeiki, talēkita mālōlō. He fuʻu tōkaki naʻa ne fai ʻanenai ʻi Saione. ʻIkai ke u loto ke maumau ia mei he kia. ʻOku ou talanoa atu ka mo tokanga ki ai. Fakaafeʻi ki ai. Ka mo tali lelei. Ko ʻOva mo ʻUa, ko e taha. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he kāinga pea mo e fāmili ʻoku tau fakataha heni. Ka tautautefito ki he fāmili ko eni ʻo Sisi pea mo Luisa. Sueni, fakamālō atu. Ke fai mali ke kei laumālie, ke fakakakato ki ai. Fakahoko atu Sisilia Tōmasi Teuteu ke lahi. Ko e kamata eni hoʻo fakamaopuna. ʻOku ʻosi ʻi ai e toko valu ʻosi taimi te nau mali mai. Kae hokohoko atu ai. Ko ia ʻoku ou lea atu he fale ni, he mou meaʻi, talatala atu, mou ō ʻalu, he ko e toko valu eni ʻosi taimi te nau. He ko au eni ʻoku ʻosi anga lelei ia ʻoku ou tō. ʻOku ou tō. Hono fakakātoa, ʻofa atu, ʻofa atu, ʻofa atu, ʻofa atu, ʻofa atu, ʻofa atu. Ko e lea fakahā. Mālō, mālō, ʻi he lea lelei, fakaʻofoʻofa kuo fakakoloa ʻaki ʻa e haʻamonga. Pea, ko tau ko e muhanga ʻiloʻi ko e Fuaʻamotu. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ʻi Fuaʻamotu ko e ngaahi hingoa ʻoku ke ʻasi ai, tau kau ai hingoa ko eni. Naʻa ku nofo pē ʻo fakakaukau pe te u teku ʻi fē ke maʻu haku konga ʻapi. He ʻapi lahi ko eni ʻo ʻiloa. Moutolu ʻoku mou faʻa ō ki Fuaʻamotu, ko mou hifo pē ʻo afe ki he foʻi matātahi lahi ko ē ʻoku fai ʻa e kai ʻa kai. ʻOku ʻiloa ko ē ko e Vai Kolatai, ko e tangata haʻi. Ko hono ʻapi. Pea ʻoku faʻa nofo maʻu pē faikava ko e tā kau tā meʻa, ʻasi e Vai Kolatai tuki ʻa Francis. Pau pehē, ʻanefē haʻane tuki he naʻe ʻilonga haʻane meʻa, ʻe kolo. Tā ko ē ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fokotuʻu pou e tangata he Vai Kolatai. Ka ʻoku ou kole atu, ʻe ʻOvaleni, fanafana ange pē ki hoʻo hoa, manatuʻi e MC hano kiʻi konga ʻapi. Pea tofiʻi mai pē he foʻi makākahi tonu ai, ka tokotoko ai. He ʻoku ou ʻiloʻi ko koe te ke laʻi ko e koloa ko ia. Fakamālō, mālō Kailea, Kailea lelei. Ko e ʻaho ni fakakātoa atu, tau kātoa atu DJ. Tuʻu mafasi. ʻIloa kau maʻasi hono fāmili. Ngāue tuʻutai fakaʻofoʻofa ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Mālō. Mālō, mālō ki hoa, mālō, ʻe siʻi kāinga, mālō ʻaupito e tau kai māfana, mālō. Lelei e tau māfana. Ko e ouau te tau hoko atu ki ai he taimi ni, ko e ouau ko ia ʻo e kete mali. Tau hoko atu ki ai he taimi ni, ʻoku kole atu ki he matakali, nautolu ko ia ki he tapa ko ia ko e fakakakato he taimi ni.